Hoódde yíanor mazé 4 lak manúic ókkol asé, zeçé aij foijjonto honó update no. Añára 3 lombor mazé zaiyóre sai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó audience báiyain ól bóinain ól? Acá gorí onará beggún bála asó. Añí onorár dua borhóte bála así. Añí óilam de onorár bái Ruel Musa Komong Cemi. Aijja añí onorár muúntu abar házir óiyi uggúa video loiyóre. Aijjar video ibár mazé añí de asé onorár loiyóre hotá hoiyúm de kessú Mongdur cómbonde. Mongdu hoódde yían hottór? Mongdur mazé hoówa dórmo asé? Mongdur mazé hodún manúic táke? Mongdu hoódde yíanor mazé hoówan iskul asé? Mongdu hoódde yíanor mazé hoówan fara asé? E cómbonde kessú añí onorár loi hotá hoiyúm. Hér bútore sai añára foóila first, Mongdu hoódde yíanor area hottór? Mongdu hoódde yíanor area óilde 582.92 square mile. Mani 582.92 square mile Mongdu hoódde yían. Zeçé kilomitar hísab goittó sádde tákile 1509.8 kilomitar. Mani 1509.8 kilomitar Mongdu hoódde hénnan. Tarfore añára saiyúm de Mongdu hoódde yíanor mazé total population hodún asé, mani total manúic hodún asé Mongdur mazé. 2008-or update motafek Mongdu hoódde yíanor mazé 4 lak manúic ókkol asé, zeçé aij foijjonto honó update no. Añára 3 lombor mazé zaiyóre saiyúm de Mongdu hoódde yíanor mazé hoówa koum asé. Mongdu hoódde yíanor mazé koum asé de total nouwá, zeçé Rohingyar uddá dóriyóre. Mongdu hoódde yíanor mazé 80% Rohingya koum asé, ar 20% óilde oinno oinno koum. Oinno oinno koum ín ki ki añára saiyúm. Héçe óilde ek lombor mazé Mog koum, zibáre añára Rekáin buli hoói, e koum ibá asé. Dusára lombor mazé Borma koum, mani Borma, kessú kessú Borma yó asé Mongdu hoódde yíanor mazé. Tesára lombor mazé zaiyóre Kemmeng koum zibá asé, ibá yó Mongdur mazé faa za. Sair lombor mazé zaiyóre Hindu, Hindu ókkolore Mongdur mazé faa za. Fañs lombor mazé zaiyóre Dainite buli uggúa koum asé, koum ibáre yó faa za. Só lombor mazé zaiyóre Moro hoói uggúa koum asé, Moro koum ibáre yó faa za. Cót lombor mazé zaiyóre Tet koum buli uggúa koum asé, koum ibáre yó faa za. Añcto lombor mazé zaiyóre Maramaji buli uggúa koum asé, Maramaji koum ibáre yó Mongdur mazé faa za. Mongdur mazé population asé de eçé 100% mariyóre 80% gura Rohingya koum, ar bana 20% oinno oinno koum. Aiyó añára tarfore saiyúm de Mongdu hoódde yíanor mazé hoówa dórmore faa za. Mongdu hoódde yíanor mazé kuraile sairgúa dórmore faa za. Héçe óilde ek lombor mazé Islam dórmore Mongdur mazé faa za. Dusára lombor mazé zaiyóre Buddhist dórmo ibáre Mongdur mazé faa za. Tesára lombor mazé zaiyóre Mongdu hoódde yíanor mazé Christianity, Christian dórmore faa za. Sair lombor mazé zaiyóre Mongdu hoódde yíanor mazé Hinduism, Hindu dórmore yó faa za. Sair lombor mazé zaiyóre añára Mongdu Buidong hoódde ibáre kibábe forok goré, Mongdu honnán Buidong honnán yían kibábe basíyóre loiyé yíanor cómbonde hotá hoiyúm. Mongdu Buidongore basí luwa za de, Mongdu Buidongor dormiyanor mazé hodún Meyu Mountains hoiyóre hodún mura asé, zibár nam Meyu mura. Ei Meyu murar zoriya Mongdu Buidongore forok gorá za. Meyu murar fuk dhákottún ziín asé, yíanore Buidong buli hoó. Meyu murar fosím dhákottún ziyán zaga asé, yíanore Mongdu buli hoó. Tóile Mongdu Buidongore abar duniyar zura kibábe diya giyé, Mongdu Buidongor mazé aibálla cúzuk kibábe gorá giyé? Mongdu Buidongor mazé aibálla cúzuk gorá giyé de duwá buddar zoriya, ziínore onará beggúne sinó, ziínore añára Rohingya zobanor mazé bor budda de cúñço budda buli hoói. E budda ín zoriya Mongdu Buidong azar ekkán ki goijjé, connection ekkán rasta toiyar gorí diyé. Fañs lombor mazé zaiyóre añí onarár loiyóre Mongdu hoódde yíanor mazé hoówan fara asé, yíanor cómbonde hotá hoiyúm. Mongdu hoódde yíanor mazé total fara asé de 364gán. Héçe bútore 272gán óilde Musolman fara, ar oinno uin óilde Mog fara. Zeçé 272gán farar mazé ehón 50cán fara honó nicán uddá nái Musolmanor, ziínore 50cán farare fura di saf clear sai gorí félaiyé. Só lombor mazé zaiyóre añí onarár loi hotá hoiyúm de, Mongdu hoódde yíanor mazé iskul hoówan asé. Mongdu hoódde yíanor mazé total iskul asé de 159gán. Zeçé high school asé de añctogán. Middle school asé de, Alladeng school asé de 10cán. Post primary school asé de 16gán. Primary school asé de 125cán. Añí onoráre inor kessú explanation goríbolla sai. Yián óilde post primary school háre hoó, primary school háre hoó. Primary school hoóde ó school ore, ze school or mazé adá class lóti sair class foijjonto asé, inore hoóde primary school. Post primary school háre hoó, en hoitó saile post primary school hoóde ziínor mazé sair class bade abar fañs class, só class, sát class foijjonto school mane add goijjé, class ore add goijjé, inore hoóde post primary school. One dañí zani 2012 salor agottún ziín añárar fara fara ekkán sorkari school accíl, iínor mazé sair class or uore class no accíl. Añáttu zodi, onottú zodi fañs class foitto mone hoó tákile Mongdu town ot zai fora foitto, Atta Dheng edde Alla Dheng or mazé bótti ówa foitto. Kintu 2012 salor fore zai baade Bormar hókumote ki goijjé hoilé primary school ziín asé 125cán, híinor bútottún 16gán school ore basi loi baade híinore post primary school banai félaiyé, zere fañs class, só class, sát class foijjonto add gorí diyóre. Añí onoráre só lombor mazé zaiyóre hotá hoiyúm de, Mongdu elakar mazé hoówan rajdán accíl. Mondu elakar mazé rajdháni accíl de foóila fastik, onora beggúne sino, zibá uggwá Mondu Buidongor dormiyanor mazé uggwá far asé, zibáre agor zomanar manúic ókkole háibor foribor far héen hoitó, ehónor zomanar manúic ókkole híbare Hanifa Tonki buli hoó. Kiyólla hoitó sádde tákile héçe ekkán tonki asé, ziyán beci mochúr, ziyán uggwá Arkanor uggwá fottí uggwá dudor faní dó sini. Kiyólla hoilé yián ekkán rajdháni, ziyánor mazé beca beci musolman raza ókkol guzori giyé. Ziyán aij foijjonto Muhammod bin Hanifar nam loiyóre forisot táki giyé goi. Yián ekkán Mondur elakar bútottu ekkán rajdháni. Ar ekkán Mondur uttore zaiyóre ziyán Arab Cáfara buli hoór fara, yián ekkán rajdhánir bútottu ekkán rajdháni, ziyánor mazé Muhammod bin Abdullaye hókumot goijjíl Arab Cáfarar mazé. Arab Cáfara mani Arobi zuban ola ókkole cá goijjé de, cá mani bangcá, bangcá giri goijjíl de tolla, yián Arab Cáfara hoó de. Tóile raza goijjé de tolla, rajdháni goijjíl de tolla, Arab Cáfara buli hoó de. Yián ekkán Mondu elakar bútottu rajdhánir ekkán forisot. Tesar lombor mazé zaiyóre Mondur ziyán Haindá fara buli hoó, ziyánore Bormíyar mazé Miu Tuji en hoó, e Miu Tuji yiánor mazé fañssán fara asé. E fañssán farar bútore ziyán ekkán Razabil buli hoó, Razabil hoó de fara yián ekkán rajdháni accíl. Yiánor mazé razagiri goijjíl beca beci bosór ókkol. Zeçé aij foijjonto onora leila goille házar házar rajdháni accíl yiánor sabut ókkol fa zaibo. E nam dóijje de iín baade aró Mondu elakar mazé cóta cóti fara ókkolor, mochúr mochúr fara ókkol fa za. Ziínor añárattu honó ekkán malumat nái. Endilla endilla fara ókkol asé, ziínor bála bála histori ókkol asé de fara ókkolor. Onorattu zodi zana táke de tákile zar zar farar histori, zar zar farar tarikh ore onora añárare komentor mazé zanait faro, ar WhatsApp or maiddome zaiyóre zanait faro. Ziyánor zoriya añára onoralla beci interesting interesting video toiyar gorit fari. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.